Mbola tsara atsika jiaby. Atsika niany zegny ikoragna sujet zegny tsy dia mahazatra atsika eto satria hoe mba diversifier tsika koa zegny hoe le raha zegny koragnintsika eto amin'ny pays-tsika eto. Amin'ny dieny araiky ty zegny atsika ino ikoragna raha zegny iainantsika andavanandro fa tsy tsapantsika izy tegna ratsy be. Ity resaka hoe tsy fanagnana ny sens d'hospitalité, zany hoe tsy mahay mandray olo. Ny malagasy tsy mahay mandray olo, tsy manana sens d'hospitalité. Izy koa anao tsy nizaha vidéo ty iskamparana anao mihaza amin'ny commentaire fa tany edy e. Satria zao zegny ny raha mahagaga za amintsika samy malagasy. Atsika zegny hoe mitsikitsiky izy koa fa vahiny, zany hoe vazaha. Vazaha tiako volagny olo fotsy hoditry fa izy koa koleranao hafahafa, hafa. Izy koa zegny fa vazaha priorisentsika trop be kanefa indrindrandrindra amin'ny resaka hoe fanaovana resaka hoe tranombarotra io na resaka amin'ny fizahan-tany na amin'ny resaka hoe commerce, tsy ho hainao hoe agnavaka hoe ty olo ty client anjifa zavatra aminakahy ato, ty bebe vola ary zegny l'olo na le pensée de fo tsy mety mieritreritra karaha zegny. Fa io zavatra io hitantsika eto Madagasikara eto na ro Antananarivo milaza midokadoka mahay mandray client io mbala magnano erreur ty. Reto aby ny zavatra misy. Zavatra niaignana koa za volagno raha volagno eto mety maro amintsika mety fanavy niaignana zegny fa karaha hitantsika hoe raha raiky normal. Par exemple, atsika misy karazana hoe discrimination, karazana hoe misy discriminentsika zegny hoe déjà atsika tompony amin'ny au profit ny étranger. Ndraikindraiky koa discriminentsika koa zegny hoe étranger au profit ny malagasy. Toy nino zegny? Anareo mahita pays misy raha karaha tany amintsika ty tsy haiko, za mbala tsy nareky satria za mbala tsy de nivoyage firy. Prix gasy, prix vazaha, prix gasy, prix vazaha. Bon, igny araiky tsy haiko tamin'ny andro ratsiraka zegny nametrahana azy io. Izy io tokony adoso satria je ne vois pas du tout importance le raha. Le izy tegna ny mahatsiravina be ho izy anareo mpivoatany ma izy mahatsiravina be. Fa le tena loza am'le izy ndraiky izy amin'ny au profit ny vazaha. De raha ohatra anao mandeha amin'ny tranombarotra araiky gasy anao, raha ohatra hoe nisy vazaha niditra afaranao na mety hoe nisy 40 somary fotsifotsy niditra afaranao, gaga anao fa traitement ataon'le mpandray anareo tsy mitovy tanteraka, tsy mitovy. Satria tsy azoko hoe nino mahatonga zay. Rehefa hoe gasy anao, hitanao fa mondromondro be izy mandray anao. Fa rehefa vazaha izy mitsikitsiky izy tegna hoe izy mihitsy miromboromboka amin'ny teny frantsay, yo bonjour monsieur. Fa nanao gasy igny tena hoe tsy asiany sira. Efa hoe ataony mody sary fantatra fa anao tsy manambola, anao tsy anjifa. Io mety amin'ny resaka arabarotra fa amin'ny resaka amin'ny resaka fanaovana fizahan-tany tena grave. Marobe zay olo victime ty. Za mba anisany mba na victime ndraiky ziska za zegny hoe mba niza moyen mba ni contourner le raha. Agnano réservation d'hôtel anao. Eto Madagasikara io agnano réservation d'hôtel. Mitéléphone anao. Manaova teny gasy anao fa fandraisana mahazo anao tsy tsara. Anao koa nagnano teny gasy. Raha matetiky mpavoaza zegny. Magnano réservation d'hôtel, misy voyage atao, magnano réservation en avance anao, mikaiky l'hôtel quelque part Antananarivo na Diogo io na Nosy Be io, peu importe le tany misy hôtel. Izy koa nagnano teny gasy, fandraisana regninao hafahafa be. Be anao bako hoe magnova numéro hafa anao, mitenena teny hafa anao na teny vazaha na teny anglisy na teny frantsay, ohatrany hoe olo hafa. Ndrefa mbala même personne nandray anao teo fofa plus que anao niteny vazaha. Fa hafa zegny ny fomba fandraisany anao. Sakisakiny aby hoe tamin'ny anao niteny gasy izy niteny hoe mety tsisy chambre disponible amindreo. Fa rehefa anao teny vazaha, ohatrany hoe na de hoe tsisy chambre disponible amindreo, izy mahita moyen anifany anao. Satria zegny anao niteny vazaha. Ny zavatra tsy tapatsika am'le danger zegny, atsika le milaza hoe miattirer le resaka fizahan-tany. Ny fizahan-tany anie tsy voatery hoe avy à l'extérieur fogna. Fizahan-tany anaty.
zegny efa be deaibe zegny hoe ny olo magnano fizahantany agnaty zany hoe gasy fogno mandeha magnano vacances eto Madagasikara. Ka hitanao le impact n'le fihetsiky zegny, ny gasy le victime an'izy mety izy miinformer le havany le mipetraka à l'étranger. Lasa tsy tia tonga amintsika ty tsotra zegny hoe le gasy le mipetraka à l'étranger na mba te handeha visite andrazana anazy izy mandeha hanao vacances. Satria le traitement zegny ary na de gasy mipetraka agny en France tonga ty mbala misubir izy io fo koa. Hitanareo amizegny hoe noho le fanaovantsika jus lasa amizegny le client zegny mahatonga antsika mahita client avy Antananarivo rehefa tonga magnano réservation reo miteny français, tonga amin'ny hôtel reo miteny français, tsy question magnambany reo fa reo kajo reo zegny amle traitement. De eritreretanao fa bon si raha ohatra zay teny français de mba metimety hoe mba voavoare tsara, fa io mbala misy tegna hoe misy subir tegna problème. Teo zao nandray karazana festival Soamarota androsy be taty, maro be zegny ny olo avy ampovoantany na gasy na njifa zavatra taty mitretre raha zegny. Io tsy teto fogna Tananarivo c'est pareil. Za ta Tananarivo ny subir karaha zegny. Nagnano réservation d'hôtel za satria nisy escale de vol nataoko, nisy escale de mba agnano réservation chambre zegny akaikaiky na aéroport Ivato. De ny téléphone za vandrona nagnano teny gasy. Haila be zegny le olo le kahiko tao nandray. Bon izy nandray da za agnano réservation nagnano teny gasy dikan'zegny volagna baka avatra ty. Satria tsy atanjona nagnano test. Tsy de nasiany sira. Bon, nagnova numéro hafa za. Nagnano teny gasy ny avy ampovoantany. Satria mafy tsara le teny gasy ny avy ampovoantany ao. Mbala la même chose. Karaha vao meka pire. Fa rehefa za nagnova numéro fahatelo nagnano teny français. Ohatran'ny hoe olo hafa le mikahiko. Karaha hoe olo hafa. Za tsy niteny taminazy hoe mbala olo araiky fo le ty fa za nanginy. Tsy zegny zegny karazana hoe andrakandraka fo fa maro be zegny le mentalité tsika aloha ivoa satria au profiliny vazaha mody hoe mahay mandray client be kanefa ny gasy samby gasy tsy asinao voninahitry tsy asinao kanefa samby client fo magnefa raha mitovy ane na vazaha io na gasy rehefa midika amin'ny tranombarotra na amin'ny hôtel ao zegny tsisy eky ao prix vazaha, tsisy prix gasy eky ao. Fa na de hoe misy an'izay fa zay kosa hoe tsy mijustifie hoe le toetry mahatsiravina be le aseho amin'le mpanjifa. Eto za eto amin'le droit de consommateur fa ny zavatra angatahako fo hoe tsy haiko na mba hoe misy karazana lalàna magnavoana satria hoe je ne vois pas du tout. En fait le fanaovana prix gasy prix vazaha ty hoe tsy hitako loatra hoe misy tsy volana ma mijustifie izy io ao. Prix gasy, prix vazaha, prix gasy, prix vazaha. Ratsy be fandehan'izo ary tegna ny mataonao maharatsy izy. Ny client le vazaha rehefa tonga amintsika ty mahita zo izy mieritreritra hoe bon misy traitement de faveur zany hoe natao magnefa lafolafo amin'ny secteur-ndraha raiky. Non, tsisy zavatra miavaka fa saingy prix gasy prix vazaha fo manjofo. Est-ce que hoe le akora le nividigny le nampiasaigny lafo be raha ohatra hanin'le vazaha? Non, tsisy. Ary le izy hoe ohatran'ny hoe regnitsika normal zegny magnano izy. Na zavatra tsisy dikany kely. Amin'ny Tenosy be olo mivarotra mety hoe mivarotra mangahazo egny amin'ny mivarotra mangahazo magnakara. Prix vazaha baka andafosako sy ty amin'ile vazaha io fa ataoko prix gasy izy aminao. Mangahazo nefa izy nangala tombony. Karaha hoe arnaque izy hoe ambela mibaribary be karaha io atao hoe autorisé. Zay zao tena arnaque be zay. Ke zegny sy zegny mani karazana hoe fampitsahivana amintsika maromaro fa hoe mba samby hoe mba agnova le toetsaigny antsika jiaby fa izy koa raha ohatra antsika samby antsika eto hoe tsy fagnisy fotony de ny vazaha tsy andeha agnisantsika fotony igny ahitany fa antsika samby antsika aza tsy mifagnajaka ino andeha hagnajany anao. Avy eo amizay eo anao mitomagny fa hoe tsy malala fomba reto vazaha reto na olo samby gasy tsy ajainao. Ka zegny de tsy adingantsika mampiasa le code promo tsika ambany io amin'ny fandefasana vola amin'ny tape 5 de veloma santarasambay masamby mitsakotsako agny antsika jiaby.